kardom isi thidunga birta ke pachini kang tungdu birta lahen lo patumi ani kang sam bor kunduli khonari senararong Nagaon district ke parlu lo hadak kar bioso jui bom dam bomal hadak ledam rok lo patumi ani kang sam ama se hadak arong sor se khangnun cheklo lapen also men kache thana tingke dhoniram be puse je than lo lapen labang so api apomen chichini ne lapen ke arong men chichini ne lapen kodaksi logi charli dunma lata alang mithang che than dekte lase nona mat ke borkunduli honari arong along sorkari gambura akihai omir senar alang lilong sidulo alang lihem senon padokolo lase prabjin pen labang so aphan kachinia tum an ahema sor phan birta palei tha lapen ahema tum tai jongsi birta chilong lo blodan ke naga chingthum je phansi pachini ponlo ahem ke la bangso also ke do non jasemet ke do ahem ke bor kunduli honari arong Nagaon district Kuchiatuli Chariali pen kilometer pho damlotang ke labang sorong ke ledampo lase hadak sorkari gambura hem akehai omir senar alang li hemsi labang so non jasemet ke padukoklo lase prabjin pen kaching thum dam seragi phanse nirutumin pen pachini ponlo kardom